Лыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», астудиаҿ дыҟоуп Алиса Шамԥҳа. Иааркьаҿны ҳаззааҭгыло. Ахара рыдыԥхьаӡалоуп ииуль 11 рзы ақәылареи ауаҩшьреи ҟазҵаз аишьцәа Џьынџьалаа. Урыстәыла еицырдыруа аилахәыра «Черкизово» ахаҭарнакцәа Аԥсны иаҭааит. Гәдоуҭа араион афымцанхамҩа аусзуҩцәа абарҭ амшқәа рзы атехника ҷыда рхы иархәаны афымца мҩангага ҿыц еибырҭоит. Гәдоуҭа араион апрокуратура ахара рыднаҵеит аишьцәа Адгәыри Даури Џьынџьалаа ииуль 11 рзы араион аҿы иҟарҵаз ақәылареи ауаҩшьреи инарымаданы. Адгәыр Џьынџьал ахара идыԥхьаӡалоуп аԥсшьаҩы имазара имхраз, иқәлареи ишьреи рзы. Даур Џьынџьал ахара идыԥхьаӡалоуп атәым мазара агареи, изакәанымкәа абџьар аныҟәгареи аҵәахреи рзы. Иахьа амашәыр ӷәӷәа ҟалеит Пицунда. Ахәылԥаз, 17 сааҭи 22 минуҭи рзы икаҳаит аиҭанеиааигатә ҳаирплан маҷ. Адырра злаҟоу ала, иҭахеит аҳаирплан иақәтәаз хҩык ауаа. Урҭ рхаҭарнакцә шьақәыргылоуп Москватәи атурист Андреи Уколов, 1982 шықәса рзы ииз, Екатерина Дарныкина, 2011 шықәса рзы ииз, ахԥатәи Самарантәи апилот Александр Семионов, 1970 шықәса рзы ииз. Аҳаирплан каҳаит Пицунда азааигәара Бзыԥ аӡиас аҟәараҿы. Абри атәы аанацҳауеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра азы апресс-маҵзура аиҳабы Мизан Ломиа. Аҳаирплан акаҳара зыхҟьаз аҭҵааразы аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Ари аҩбатәи машәыроуп аҳаирплан маҷқәа ирыдҳәалоу. Иахьа ахәаахәҭра аглыхратә палатаҿы ирыдыркылеит Урыстәыла еицырдыруа аилахәыра «Черкизово» ахаҭарнакцәа. Урҭ раара хықәкы хадас иамоуп иҭрыжьуа аалыҵ Аԥсны аџьармыкьаҿ ацәыргаразы аҭыԥантәи аускулаҩцәеи дареи аимадара рыбжьаҵара. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аилахәыра «Черкизово» Урыстәыла хкы рацәала акәацлыхи аҟашәеилаҵеи ҭзыжьуа иреиҳаӡоу наплак дуқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Аалыҵ аларҵәара бзиа амоуп Урыстәыла еиԥш егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿгьы. Анаплак аусура амҽхак рҭбаауа уи ахаҭарнакцәа зыхиоуп ҳтәыла аџьармыкьаҿы раалыҵ ацәыргара. Это не первая наша организованная Туркрейсом России бизнес-миссия в Республику Абхазия. Наверное, те, кто следит за нашей деятельностью, замечают, что мы стараемся активно в Абхазии привозить наши российские компании. Рынок Абхазии нам интересен. Мы видим, что на абхазском рынке еще есть ниши, где наши российские производители могли бы приложить свои компетенции. Аилахәыра аусзуҩцәа инарҭбаан иазааҭгылеит иахьатәи аамҭазы зхаҭабзиара ҳараку раалыҵ еиԥҟьарада аҭыжьреи уи аларҵәареи шымҩаԥысуа атәы. Иазгәаҭан иара убас лассы-лассы аахәаҩцәа ирыдыргало аалыҵ ахкы аҽшарҭбаауа. Компания вертикально интегрированная структура. Мы имеем свое производство, земли порядка 140 тысяч гектар, на которых выращиваем зерно, имеем свои комбикормовые заводы и всю линейку мясной продукции. Мы производим мясо птицы порядка 550 тысяч тонн. На сегодняшний день это 200 тысяч тонн свинины в год в виде полуфабрикатов и кусков и около 190 тысяч тонн колбасных изделий. В этом году компания вышла на рынок с продукцией индейки. Это совершенно новое направление для компании. Ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит аиқәшара бзиа змоу аалыҵ ҳтәыла аџьармыкьаҿы ацәыргаразы аҭыԥантәи аусҭгылаҩцәеи аилахәыра ахаҭарнакцәеи аимадара рыбжьаҵара хықәкыс ишрымоу. Компаниа «Черкизово» захьӡу еицырдыруа компаниоуп, алыхра иаҟарҵо рацәаӡоуп, 1000 инреиҳаны ахкқәа. Аԥсуа џьармыкьаҿы макьана ицәырымҵыцт. Иааргақәоит, аха ишиашоу аконтактқәа рымаӡам. Ҳашҟа изааз аимадара рыбжьаларатәы. Ахәаахәҭраҿы иҟоу аус зуа ҳаҷкәынцәа, ҳнаплакқәа, дареи еибаҳардыррацы, еимадахарц, наҟ-наҟ еицәажәарц. Аилахәыра «Черкизово» анапхгара агәыӷра рымоуп аԥхьаҟа алҵшәа бзиа аазырԥшыша аимадара абжьаҵара алыршахап ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь Имам Шамили имҩаду инаркны Џьонуа имҩаду аҟынӡа аӡымҩангагақәа рыԥсахразы имҩаԥыргаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахыркәшарахь инеит. Убри инамаданы, аҵыхәтәантәи аиԥшьарақәа рымҩаԥгаразы ақалақь ауааԥсыра аӡы рымырхыр акәхеит. Имами Беигәеи рымҩадуқәа еимаздо амҩеихдаҿы Аҟәатәи аӡыканал аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара иаҿушьҭеи хымчыбжьи реиҳауп. Арҭ амҩадуқәа рҿы аӡы мҩангага ауааԥсыра рымаҵ ауан 50 шықәса инареиҳаны еиԥҟьарада. Аҵыхәтәантәи аамҭазы уи зынӡа иахьажәыз иахҟьаны, аӡы мҩангагақәа ԥсахымзар ада ԥсыхәа амамкәа иҟалеит. Аӡы мҩангага иацәцоз аӡы ауааԥсыра ирыҵалон. Арҭ ауадаҩрақәа раԥырҟәҟәааразы Аҟәа ақалақь Ахадара акоммуналтә усбарҭеи Аҟәатәи аӡыканали рхахьы иргеит аратәи аӡы мҩангагақәа рыԥсахра. 320 метра ауп, убри пластик атрубала иҳаԥсахуеит, 315 миллиметра иаҟоу атрубала. Шәышықәса иҵазаргьы, акымзарак ҟахьӡом ҳәа абас аспециалистцәа ирҳәоит. 350 метр аӡы мҩангага ашьҭаҵараан аӡыканал аусзуҩцәа ражәақәа рыла ауааԥсыра ӡыда иаанармыжьит. Дара ирылдыршеит ибааны иҟаз аӡы мҩангага макьаназы иқәымгакәа, иамариашаны апластик иалхны иҟаҵоу аҿыц ашьҭаҵара. Аусурақәа рхыркәшамҭаз ауп ари амҩаду аҿы инхо ауааԥсыра аӡы рыҭара анаанкылахаз. Аҟәатәи аӡыканал анџьныр хада Мираб Анқәаб иажәақәа рыла, ирзыԥҵәаз аамҭа рыҽҭаракӡап ҳәа агәыӷра рымоуп. Уаха ҳалгоит ҳәа абри ҳгәы иҭоу, ҳаламгьы ԥсыхәа ҳамаӡам. Иахьа ҳаналгалак, нас абри иара амҩаду лахьынӡа-ҩахьынӡа зегьы рыцқьаны ипашәӡа иақәԥсаны абас ҳгәы иҭоуп. Мышқәак рышьҭахь аӡыканал аусзуҩцәа ргәы иҭоуп ақалақь егьырҭ амҩадуқәа рҿы аҭагылазаашьа ахьыуадаҩу аиҭашьақәыргыларатә усурақәа напдыркра. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа араион афымца нхамҩа аусзуҩцәа абарҭ амшқәа рзы атехника ҷыда рхы иархәаны афымца мҩангага ҿыц еибырҭеит. Уи хықәкыс иамоуи, имҩаԥырго егьырҭ аусурақәа ирзааҭгылоит ҳкорреспондентцәа. Иҟамзар ҟалап мышкы иара асабшеи амҽышеи налаҵаны Гәдоуҭа араион афымца нхамҩа атехника ҷыда ақалақьи ақыҭқәеи рҟны аус амурцкәа. Иҟаҵатәу даара ирацәоуп, еиҳарак аԥхынразы акурорт сезон азы афымцамч ахархәара еиҳа ианацло. Мышқәак ирылагӡаны ақалақь агәаны 1000 метра иназынаԥшуа афымца мҩангага ҿыц ҟаҵоуп. Хаҭала уи иазкуп ааигәа мҽхакы ҭбаалатәи аремонт усурақәа рышьҭахь аусура иалагаз ахәыҷбаҳча еиԥҟьарада алашара аҭара. Аргылара шьҭа ҳалгеит, иахьа аҵыхәтәан ҳцоит, абри акабель ишьҭаҳхуеит, иоуҳажьуеит, ашьаҟақәа ҿыцны, иахәҭоу апроводқәа, спецпроводқәа ҳакрыҟазар, убри ҟаҵаны, иԥымкӡакәа ахәыҷқәа, ахәыҷбаҳча алашара иоуа. Кып аподстанциа Гәдоуҭа иҟоу 110-10 убрантә иаауеит, иара садик амацара рзаҳаны. Егьи резервла уаанӡа иҟаҳҵахьан, алашара уажәы ирымоуп, аха ари зыҟарҵо резерв ҳакәым, ари ахаҭа иара дара рзы мацара иҟоуп. Ак ҟаланы, ара ремонтк, иагу иабзоу ак ҟаҳҵогьы ус иҟалоит, аамҭа нас махәқәак акгьы рыцқьатәызаргьы, ари ҳарцәар, алашара дара иԥымкӡа ироуратәы иҟоуп. Афымца нхамҩа аиҳабы дазааҭгылеит иара убас араион ақыҭақәа рҟны ицо аусурақәа ртәгьы. Убас иаҳгәы иҭоуп, ақыҭақәа рҿы, Мгәыӡырхәа, Лыхны, Дәрыԥшь, Уаҭҳара, иҟаҵоу рацәоуп. Раԥхьа иҳазу Уаҭҳара иҟамҵар ҟалаӡом, избан, алиниа абжак ҟаҳҵахьеит, 2 километрак ахааз. Километрак аанханы иҟоуп, уигьы ашьаҟақәагьы аиқәыршәара иаҿуп, аматериалқәа еидкылара иаҿуп, иналагалак ҳаламгар ҟалаӡом, ҳаԥхьа ишьҭоу рацәоуп, ҳахьӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаҟан ҳара иара убас афымца еихшарҭатә станциа аҟынгьы, уи аиҳабы Али Габуниа гәахәарыла иаҳирбон араҟа иқәыргылоу зыхәдаара иҳараку атехника. Аиашаз, аамҭа кьаҿк иалагӡаны араҟа аиҭакрақәа маҷымкәа имҩаԥгоуп. Убарҭ рахь иалаҵатәуп зымчхара еиҳа иҳараку атрансформаторқәа ҩба рықәыргылара. Уаанӡа 10 000 киловатт рхаҭыԥан иқәыргылоуп 16 000 аазышьҭуа атрансформаторқәа. Иахьа абра атрансформатор зымч дуқәаз ықәҳаргылт. Афонгьы аус дуқәа мҩаԥаҳгеит. Сгәы иаанагоит, аӡын ҳахиоуп афымца лашара азы. Араион афымца нхамҩа анапхгаҩцәа ирҳәеит, аунитартә наплакы Черноморэнерго ирынаҭо ацхыраара иабзоураны иааиуа аӡынра ибзианы рҽшазыҟарҵо. Иара убри аангьы ирҳәеит, ауааԥсыра шаҟа ибзианы инырхуа афымцамч ахәа ахыршәаауа ишамадоу русура алҵшәа. Иахьазы акәзар, ауаа иршәу аԥара уаргәырӷьартә иҟам. Енвер Арџьениа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ааԥхьарала ҳтәыла иаҭааит Иорданиатәи ауаажәларратә еиҿкаара Ҟәбан ахаҭарнакцәа. Уи аилазаараҿы иҟоуп Аспутник телеилахәыра Нарҭи еиҳабыратәи аиҿкаареи рхаҭарнакцәа. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны асасцәа ирзеиҿыркааит атәыла адәныҟатәи аусқәеи, аекономикеи, акультуреи, аҵарадырреи, атуризми рминистррақәа рҿы аиԥыларақәа. Убри инаҷыданы, Иорданиатәи аделегациа рҭааит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьра афырхаҵаратә музеи, Аԥсуа телерадиоеилахәыреи, ателеканал Абазеи, ареспубликатә хәыҷтәы реабилитациатә центри. Сараево ихыркәшахеит ақәыԥшцәа рыбжьара зхы иақәиҭу ақәԥаразы Европа аԥхьахәагаразы аицлабрақәа. Ари атурнир аҿы Урыстәыла еизго акоманда далан аԥсуа спортсмен Инар Кетиа. Уи имҩаԥигеит аидысларақәа ԥшьба, урҭ зегьы рҿы аиааира игеит. Аԥсуа спортсмен Инар Кетиа 65 кьыла рҿынӡа зыкапан ыҟоу аспортсменцәа рыбжьара Европа аԥхьахә ааникылеит, афинал аҿы уи диааит азербаиџьантәи аспортсмен. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ашьыбжьышьҭахь ақәа леира алшоит. Уахынла 20-24, ҽынла 26-30 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, џьаргьы иашәымган, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿы.